Hawa. Nabi Adam berasal eleq tanah, tolan daeng Nabi Adam. तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब प्यार हा काए हा जाए हम, तेरे बाहों में मर जाने हम। Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, wabil khusus yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai, dan muliakan, Bapak Pembina sekaligus pimpinan Pondok Pesantren Sirajul Huda Podanda beserta seluruh keluarga besar dari Pondok Pesantren Sirajul Huda Podanda yang saya hormati dan muliakan, dari para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat hafizakumullah. Pertama dan utama, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Lembe dalam kesempatan jelo saq mangkin niki, sekalipun dalam cuaca mendung, tetapi tidak selamanya mendung itu berarti hujan. Pelungguh tiang tidak mengurangi niat ibadah kita untuk ingin mendekatkan diri kita kepada Allah di dalam menjalani sisa-sisa umur pelungguh tiang saq karing sekediq dengan menghadiri acara pengajian majlis taklim yang rutin dilaksanakan di Pondok Pesantren Sirajul Huda. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq boleh rauh hadir, masih dalam keadaan sehat wal afiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena masih preok suara tiang. Undangan maulid saq uiq saq tiang terima araq 147. Karing telu ampun cukup kerubelah. Sampun tiang tolak sekitar 115. Pade kelueq saq teterima, saq tiang terima. Jangke uiq tanggal 6 bulan Rabiul Akhir masih araq undangan tiang untuk memperingati Maulid Nabi. Sementara inggas niki mangkin tuai bukaq. Inggas ai bukaq, ia pokok jok bila kiri bareh tiang. Untuk itu, waktu saq sekediq niki, Bapak Ibu, tiang gunakan untuk mengisi, sekalipun sudah berlalu Rabiul Awal, wah tame mangkin bulan Rabiul Akhir. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, napi ampun perlu selapuq gubuk, selapuq masjid, majelis taklim ngaraqang maulid, bahkan sampai Sumbawa, Bima, Dompu lain tiang tundang sawi. Niki salah satu bukti bahwa pelungguh tiang niki benar-benar entat kangen cinta aran Rasulullah. Dendeq naq pelinggih tiang saq jari umat. Selapuq nabi, selapuq rasul minta kepada Allah, Bapak Ibu, adin saq tejari umat Nabi Muhammad. Nggih. Sengaq nabi, Bapak Ibu, nabi pelungguh tiang satu-satunya makhluk Allah saq paling mulia. Saq kedua, nabi pelungguh tiang satu-satunya makhluk Allah saq paling julu tepiaq siq Allah Taala aran Nur Muhammad. Nur Muhammad. Nabi manik Allah, "Ya Muhammad, laulaka, laulaka, lama khalaqtul akhlak." Eh Muhammad, ande-ande kan dipiaq kamu, ndeq kapiaq dunia lantung isi, langit lantung isi ndeq kapiaq. Mu apa lagi jamaah bau dandaq ya tepiaq. Dunia lantung isi ndeq ya tepi, lamun tan ndeq tepinaqang aran Nabi Muhammad. Nah, ia pun makhluk Allah saq paling julun jari niki aran Nur Muhammad. Nur Muhammad ini bertasbih, mensucikan Allah. Subhanallah, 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 subhanallah. Ia ampun tebait sekediq si neneq. Tepiaq malik makhluk saq lain aran Merkurius, Venus, Uranus, Mars, Septunus, Jupiter, Al-Buruj, Al-Falak, Asy-Syamsu, Al-Qamar, Al-Ardu, Al-Aras, dan sebagainya, sebagainya. Tepiaq niki asal niki Nur Muhammad. Tebait malik si neneq, tepiaq malik makhluk Allah saq lain malaikat. Tepiaq dari Nur Muhammad, ikut bertasbih. Pire taun bertasbih Nur Muhammad dengan makhluk-makhluk Allah yang lain beserta malaikat-malaikatnya Allah 20.000 taun. Ie kengonen bertasbih. Nah, ie ampun temanikang siq Rasulullah, Bapak Ibu. Berembe-rembe ruen penyakit, tetap. Berembe-rembe ruen problema hidup. Berembe-rembe ruen masalah irup petiliq dunia niki, Bu. Berembe-rembe kebeliq penyusah. Apapun ruen balaq, ujian, cobaan dari Allah, kalau kita banyak-banyak bertasbih mensucikan Allah, maka itu semua akan hilang dengan seketika. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala Maha suci Allah, segala puji bagi Allah. Tiada Tuhan. Tiada daya dan tiada upaya melainkan Tuhan Yang Maha Esa. Lamun lueq-lueq antan tenat rengki bertasbih, selapuq napi aran penyakit, aran cobaan, ujian akan diangkat oleh Allah. Nah. Nggih. Jari cahaya baru bertasbih pire ribu taun? 20.000 taun. manik Allah, "Ya malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Eh malaikat, aku nani rencana yaq piaq manusia yaq jari taoq dunia. Ie ampun tejari makhluk manusia saq pertame kali Nabi Adam. Napi asal Nabi Adam? Hah? Neneq kaji piaqang ite inaq amaq, inaq amaq manusia Adam Hawa. Nabi Adam berasal eleq tanaq, tolan daeng Nabi Adam. Nah, jari pertame Nabi Adam tepiaq eleq tanaq. Berembe ketinggang Nabi Adam tesebut dalem kitab Ad-Diba kurang lebih 47 meter. Ie ketinggang Nabi Adam. 47, kegambar toaq kan 18 meter. Sangkaq lamun bapak-bapak, ibu-ibu wah lalo gaweq haji, nggih, demi tuleq sendit mantae kili pesawat King, leq napi ki Bandara Internasional King Abdul Aziz tuleq Jeddah, lalo tebikiq buye sepedah Nabi Adam. Tuleq Jeddah niki kebeleq giling sama kebeleq masjid. Kebeleq giling sepedah Nabi Adam. Ndeq ie sepedah Nabi Adam, no bapak. Ndeq tu nadain sepedah lain Nabi Adam. Bepakean doang, babak kayu jari pakean. Mugoyo kali kena tau piaq sepedah. Itu cuma ilustrasi. Itu cuma bayang-bayang. Lamun naq ketinggangan 47 meter, kegambar 18 meter, lamun naq besepedah, make beleq masjid, kebeleq giling. Pade maraq Siti Hawa, Ibu. Ketinggang Siti Hawa 47 meter. Kubur Siti Hawa niki maraq model huruf Z, tentang tepiaq. Oke. Ha, maraq model huruf Z. Berembe ruen tepelujur biru 47 meter. Mau make belo ni, Bu. Mande naq ie ketinggang dengan nine 47 meter mangkin. Mau jari kutangan doang ni semaiq 50 meter. Ampinangan kutang doang 50 meter ni semaiq. Ndeqman jari jilbab, ndeqman jari belus, ndeqman jari kelambi, 300 meter yang nyami pakean. Ane memeruq te Nabi Adam manik neneq. Tesodoq cahaye Nabi Muhammad, Bapak. Tuleq semangat Nabi A. Karing pire taun dia lahir Nabi Muhammad juk dunie, Ibu? Karing 6000 kero belah 5 taun. Ye jarak Nabi Adam juk Nabi Muhammad 6000 kero belah 5 taun. Eh Adam, manik Allah, ye ton tesodoq cahaye Nabi Muhammad julu. Iliq semangat Nabi Adam. Ane memeruq. Ape-ape melem kakan, ape-ape melem poroq meruq te. Laguq saran Nabi Adam, Bapak, timaq dalem surge taoq ndeq insah. Kembeq ndeq insah dalem surge? Apalagi nari dunie. Sengaq ampun ndeq insah Nabi Adam, Ibu, maraq unin penyanyi Mansur S. Tidur, tidur sendiri, makan, makan sendiri. Niki Nabi Adam tu dalem surge, Bapak. Mensari mesaq, medaran mesaq, mekedek mesaqan, ndeq insah. Nggih? Nah, ye ampun bemanik Rasulullah, lamun dengan mame, wah tebilin mati siq seninen aruan merariq malik. Nah, aruan merariq malik. Berembe-rembe kesugih, Bapak. Berembe-rembe keseneng, ndeq teman paran seneng saq ie lamun ndeqman merariq. Nggih. Nah. Lueq ento peraye balaq amaq merariq, wah dendeq merariq amaq wah toaq am sejuaq. Paling-paling ente bait dui bandem si seninem, ndeq kanggo ibu. Berembe-rembe kerapet kance anak, ndeq pade kerapet kance senine, te bapak. Nggih? Lamun senine temesaq, timan tekelokeh-kelakeh loang tai mape, ya unin dengan. Lamun anak ket berembe-rembe taun anak, ndeq semel tebesoq si anak kemesaq, bapak. Nggih? Ha. Ie ampun tepinaqang kancen irup Nabi Adam tu dalem surge aran Siti. Tolang daeng Nabi Adam jari Hawa. Tolang daeng. Ape kene tolang daeng Nabi Adam? Ndeq napi terurut sekeq si neneq. Laguq sipat, Ibu. Sipat tolang daeng. Ie berembe sipat tolang daeng? Ie bengkok. Ie ampun dengan nine becat bengkok. Tetu ne, Bu? Ndeq bau siliq sekediq meleku. Ie dengan nine. Ndeq bau kerasan onim sekecet, nangis. Dengan nine ndeq demen tebeng uni keras. Tetu ne, Bu? Ndeq demen tebeng uni keras, sengaq ie demen barang keras. Nggih? Lamun dengan nine tebeng uni keras, olak. Ya ampun, ite saq mame bapak, melen belu-belu angen tejari dengan mame. Melen sabar, melen lueq sabar jari dengan mame menghadapi dengan ni. Lamun nak tekerasin dengan nine, polak. Artinya, lamun dengan nine wah sede angen, dengan nine wah gedek, ndeq araq ajin ite jari dengan mame bapak. Kecopong tincak genjah. Lamun dengan nine wah sede, melen telus-selusin, melen talus-alusin dengan nine. Nggih. Melen tebeng uni saq solah-solah, melen tepekembuk-kembuk dengan nine. Melen tajum-majum dengan nine. Tetu ne, Bu? Sengaq dengan nine demen tajum. Lamun tajum dengan nine, ndeq taun diriq lelah, Bapak. Nggih. Timan paeq-paeq rasen kandun, kemaiq rasen kandun mari. Ndeq naraq idap lelah dengan nine. Melen lueq-lueq entat ya, ajum. Ite saq mame ndeq kanggo lawan dengan nine keras. Nggih. Ha, sengaq asalan barang bengkok. Ie ampun tepiaq Nabi, kance irup Nabi Adam aran Siti Hawa, demen jari Siti Hawa tebeng langsung si neneq siwaq ulu, siwaq napsu. Dengan nine tebeng si neneq siwaq ulu, siwaq nam. Lamun ite mame bapak araq sekeq. Tebeng napsu si neneq araq sekeq. Lamun miaq lawan napsu kance napsu, berembe-rembe kekuatan kaput. Nggih? Ha, ie ampun kebijaksanaan Allah dengan mame tebeng siwaq ulu, siwaq akal. Dengan nine tebeng naraq sekeq akal. Jari ite mame lueqan akal. Ndeqm tebeng langan julu, muri langan nyosok. Ndeqm tebeng langan muri lempet, ie lueq. Nah, ie ampun dengan nine timaq 1000 kali kene seang, ndeq jatuh. Ndeq 10 kali, 1000 kali ndeq kene seang dengan nine, ndeq jatuh. Kembeq dengan nine due biwih. Lamun dengan mame, salah satun manik Rasul, telu perkare saq tetu-tetu jari tetu, saq ndeq tetu jari tetu. Ie bejorak jatuh, apalagi jaq serius. Niki jatuh. Niki saq ndeq kanggo piaq jari jejorakan, ite sama metelu perkare manik Rasul. Mbe saq tetu-tetu jari tetu, saq ndeq tetu jari tetu, nikah, talak, rujuk. Nikah, nike bejorak, misaln bapaq nggih, bedoe manak dedare, misaln bapaq, mun bejorak, kawin mauq kance anak, langsung tiang jawab, "Aku terima kawin." Araq dengan-dengan due, sah jari senine kan langsung. Nike bejorak. Kawin mauq kance anak, kek mai, "Aku terima kawin," noning ke langsung. Maraq dengan-dengan due jaq, sah dah jari senine ke terus. Ndeq kanggo piaq jari jejorak-jorakan. Nikah. Yang kedua, talak. Nggih. Ie bejorak kene sean jatuh, apalagi ie serius. Mbe contoh, araq jamaah tiang, to beraye, lalo suruq senine ngater ojok bangket. Kebetulan leq bangket dengan nyeke nenggale, Ibu. Aloh, aruan ngater tu, periak dengan lapan tu bangket. Mun lalo ngater. Demeng dateng bangket, baruq mele nyampah semame tu balik. Tame dalem pawon, mun nasiq doang tadian siq senine. Ndaraq tadian kanduq, Bapak. Kemai angen ndeq adian kanduq onin, mun pinaq ngediqin sambel. Nyeken saq uleq sambel leq dalem pawon, liwat dengan. Ane berembe tandan. Kembeng side tu uleq sambel ketumben mbe jalin senine. Aro nyeke bebalu ni, meket bejorak. Aro nyeke bebalu jatuh seang talak sekeq. Lalu senine ngater ojok bangket. Teketuan mbe senine, kembe side uleq sambel, nyeke bebalu, jatuh talak sekeq. Bareh lamun uleq, harus rujuk senine. Ie pun kanggo berhubungan, Bapak. Lamun ie berhubungan ndeq merujuk, maka jatuh kepada zina. Mun syarat sebab saq berhubungan baruq, lahir anak, anak jadah. Nah, ie pun onyaq-onyaq dalem hukum. Ie pun perlu araqang aran pengajian. Adine ndeq mesang lalo entan saya seulang suare. Nikah, talak, rujuk. Nyeken bejorak kene yaq rujuk, wajib pentulak dengan nine jok balen semamen. Apalagi ne serius. Kembeq lamun dengan nine kene seang 1000 kali ndeq jatuh, pertame dengan nine due biwih, kedue dengan nine nafsu doang mun kadu. Lamun dengan mame dendeq ne serius, nyeken bejorak doang kene seang jatuh, kembeq due dengan mame due otak. Ie pun jatuh talak, nikah, rujuk. Akhirnya dengan nine Siti Hawa tepiaqang 99 nafsu. Demen wah jari Siti Hawa langsung yaq mele rapet ojok Nabi Adam. Nyeken saya rapet ojok Nabi Adam, langsung diberikan oleh Allah sifatul haya. Apa itu sifatul haya? Sifat lile. Jari dengan nine, ie lueqan lile. Dengan nine tao tahen angen. Nah, ini tao tahen angen dengan nine. Berembe-rembe entan mele dengan nine, tao tahen angen. Ndeqn bine maraq puntiq lumut. Solah rue nileq duah puntiq lumut, bukaq-bukaq, ie loas dalem. Nah, niki dengan nine, Ibu. Nggih. Jari lamun taq teleq sejarah, eleq laeq jangke jelo kiamat, pasti dengan nine bejuluan melet jok dengan mame. Tetu atao ndeq? Sai-sai kene ndeq lekaq. Jangan ada dusta di antara kita. Kenapa? Tidak bisa dipungkiri 99 bedoe nafsu. Laguq taoq tahen angen. Taoq sebut ah. Ndeq, kendeq, kendeq, ke. Laguq juru mati lah ngerokep bejuluan. Ini dengan nine. Demen toes Nabi Adam langsung tinju cai tie. Piran dateng, mbelen, langsung ngerokep Nabi Adam ojok Siti Ha. Nah, ye ampun lamun tateleq sejarah, eleq laeq jangke jelo kiamat, pasti dengan mame bejuluan mengungkapkan perasaan hati, "I love you." Sengaq dengan mame ibarat puntiq susu. Nih, lamun dengan mame puntiq susu, ruen doang kuning, ruen doang wah masak. Coba bukaan, daran masih paket. Ye dengan mame. Ndeqn bau teleq sangkep dengan nine mule sekediq, ah, sehidup semati kita berdua. Satu liang kita bersama, lekaq kena. Gombal itu. Akhirnya Nabi Adam tebalaq isiq neneq. Eh, Adam, dalem surge taoq. Lamun maq mele bergaul secara bebas kance Siti Hawa, berembe-rembe entan mele, ye karaqang saq teparan hukum, teparan aran nikah. Ye yaq bekadu lemaq leq dunie, eleq anak jarin jangke jelo kiamat saq teparan aran nikah. Ye ampun bemanik Rasulullah, Bapak. Ya ma'syara syabab, eh kanak bajang, eh terune, eh dedare. Lamun wah mampu membina rumah tangga, lamun wah tao biayaq seninakem, aruan pade benikah, kendeq bentok-entok maraq aco. Sengaq lueq laloq dengan nine ndeqman betikah wan taq betian. Ndeqman merariq wan taq nganak, kalah-kalah bawi ba. Ye, ampun tesuruq sekolah anak-anak, terutama lebih-lebih eleq pondok-pondok pesantren. Lamun pondok pesantren terserah bije tibe, paling ndeq, ndeq lelah besuruq sembahyang, paling ndeq. Kedue, tao nerim ruen pegawean siq kanak lamun leq pondok pesantren. Lamun SMP, lamun SMA, niki perampok nomor sekeq, Bapak Ibu, eleq bije jari temangkin. Lebih-lebih di pendidikan agama yang tengah terhapus mangkin. Engkah natarang pendidikan agama. Jangankan pendidikan agama yaq terhapus, sekedar araq sopoq pendidikan laeq anak-anak, nike masih SMP, araq aran PMP, Pendidikan Moral Pancasila. Itu satu anu, mata pelajaran, ya, yang harus itu dikuasai, namanya PMP, Pendidikan Moral Pancasila. Setelah dihapus PMP, jauh beda akhlak kanak laeq kance mangkin, Bapak. Lamun kanak laeq teperinget siq dengan toan, seminggu-minggu ndeq semel mangan. Lamun tetajah siq dengan toaq laeq, seminggu-minggu ndeq semel cengak. Lile malu jengeq lamun tesiliq teperinget siq dengan toaq. Lamun kanak mangkin teperinget, bejik-ejik nae. Adat, sopan santun, tertib, tapsile, sidi sedase telang kanak mangkin, Bapak Ibu. Nggih. Nah, ye ampun, nah, niki lebih bagus madrasah. Ye solah doang niki ja, tetapi lebih bagus. Sengaq pertame ndeq lelah besuruq sembahyang. Kedue, malik ndeq tebalaq. Tebalaq di pondok pesantren jauh HP nggih. Nah, untuk itu Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, akhirnya Nabi Adam dengan Siti Hawa niki bejangkep di dalam surga. Eh Adam, manik Allah, isiq maq gentiq kehormatan Siti Hawa. Isiq maq bayah perawan dengan nine tie, bayah isiq mahar. Mas kawin. Ya Allah, Nabi jari mas kawin ojok Siti Hawa, ya Allah, baca selawat ojok Muhammad. Iya mas kawin Nabi Adam. Baca selawat ojok Muhammad. Karing pira taun nia lahir Nabi Muhammad? Karing 6000 keruh belah 5 taun. Tetapi namanya Nabi Muhammad sudah disebut oleh Nabi Adam sebagai wujud, sebagai bentuk mas kawinnya kepada Siti Hawa. Ya Allah, apa manik? Pira kali kia berselawat ojok Muhammad, ya Allah? Nabi manik Allah, 1000 kali selawat ndin kanggo berembuk. 1000 kali selawat ndin kanggo berembuk. Ani ya kesulit sekat naran dengan nina batur bajang. Ya pun ndin kanggo remehang dengan nina seno. Oh, dengan nina bawah ajung kanggo jaq. Ndak boleh. Ndak boleh kita meremehkan yang namanya wanita itu. Nggih. Laeq zaman jahiliyah jaq memang daraq aji dengan nina, Ibu. Ndin tebeng lahir dengan nina laeq. Sediq man Nabi Muhammad lah lahir. Tetapi begitu lahir Nabi Muhammad, lamun dengan mama kanggo irup, engkembe ndeq kanggo irup dengan nina. Lamun dengan mama lalu sekolah, engkembe ndeq kanggo sekolah dengan nina. Lamun dengan mama jadi pegawe, engkembe ndeq kanggo jadi pegawe dengan nina. Disamakan hak hidupnya oleh Rasulullah. Nah, ya pun ndeq kanggo remehang dengan nina. Akhirnya timan 1000 kali selawat mun sanggupang si Nabi Adam. Dia baca selawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Demen 500 mu petok mbu kena Nabi Adam. Ndin tahan, Bapak. 500 petok mbu kena. Eh Adam, pengendikan malaikat Jibril, baru mbayah mas kawin maraq 500. Saq 500 ndeqman mbayah tie kanggo utang. Ia pun bemanik Rasulullah, hukum bayah mas kawin wajib. Cara bayah mas kawin kanggo tekes, kanggo tutang. Ma min imra'atin, Ibu, manik Rasul, sai-sai dengan nina wah tebeng mas kawin. Timan sekediq. Ande maq bemas kawin 25 juta. Mas kawin selae, laguq enggaq kepeng kari araq 1000 julu sika persekot. Ya kutang 24 juta 999 iu. Yang persekot maraq seri melem terimaan. Sai-sai dengan nina wah tebeng mas kawin, manik Rasul. Timaq jaq sekediq, dendeq telakoq leq dalem kamar. Nyeken tunggang onte, telakoq si semamen, wajib penentun layani semamen. Dengan nina saq wah tebeng mas kawin. Walakin ma min imra'atin, akan tetapi sai-sai dengan nina ndeqman tebeng mas kawin sekediq-kediq. Mas kawin 25 juta utang ndeqman tebayah. Boleh mempertahankan dirinya sampai piran-piran saq mele bebeng. Timaq jangke 13 taun ndot julu. Ndeq kaq man beng nunggang julu. Ndeqman bayah mas kawin kanggo. Timaq to benikah, Bapak. Karena salah satu fungsi mas kawin untuk mengganti kehormatan dengan ni. Ma min rajul, sai-sai dengan mama merariq kance dengan nina, jangke mate ndeqman bayah mas kawin senina. Lemaq diminaq tempuh leq jelo kiamat. La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah. Ndeq taq tau pelengkaq nae selengkaq, lamun taq ndeqman teketuan siq Neneq. Ye tempuh siq Neneq, ye teketuan araq empat tu ni taq teketuan siq Allah Taala. Dengan mame saq ndeqman bayah mas kawin jangke mate, ulu ni leq bawaq nae nentu atas. Araq ndeqman bayah mas kawin niki, Bapak? Waduh, nas. Alhamdulillah. Saq merase ndeqman bayah mas kawin, bareh dewe tuleq ikhlasang ojok senine, Bapak. Sengaq lamun ndeqman bayah mas kawin, nggih, tehukumi lemaq leq jelo kiamat seperti orang berzina. Nah, niki berat naran mas kawin. Ane ada meruq di dalam surga. Ape saq melem kaken, ape saq melem poroq, ape saq melem bau, terserah kamu, manik Allah. Wah bedoe pasangan irup. Ye ampun lahir Nabi Muhammad jelo Senin. Tidak lahir Nabi Muhammad hari Ahad. Qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad, Allah itu Esa. Enggak-enggak bersifat Esa hanyalah Allah. Selainan siq Neneq Isnin. Nggih? Isnin. Apa artin Isnin? Dua. Berjumlah, berpasang-pasangan. Semua makhluk Allah itu Isnin. Nggih? Yang pun lahir Nabi Muhammad jelo Senin. Senin itu artinya berpasang-pasangan. Enggak ndeq bedoe pasangan hanyalah Allah. Nine, sai pasangan? Mame. Julu, muri, bawaq, atas, kiri, kanan, sugih, miskin, belog, penter, guru, murid, rakyat, datu, solah, lenge. Niki semua ada pasangan-pasangan. Ane meruq manik Neneq. Demin pire taun moye pun bemanik Allah Taala, "Wala taqraba hazihis syajarah." Laguq endeng asik, kendeq sekali-kali rapet leq soloq sopoq lulun kayu tie saq aran lulun kholdi. Mun bekopok setan, Ibu. Nah, pelot Nabi Adam. Iye, langakaq sebulan leq dalem surga Adam tie. Terayu Nabi Adam dengan istrinya tercinta Siti Hawa. Ngoneq-ngoneq saq terayu mubakat isiq rayuan-rayuan gombal dari iblis laknatullah. Pertame rapet, kedue bau, ketelu daran buaq saq tebalaq ni siq Neneq. Nabi Adam mun daran sekeq anu kocet poteq mun daran. Demin belet mu mandek iliq tenggorokan. Nabi Adam, Bapak. Nah, iye jari warisan, iye mu tewarisi ite mangkin kaum Adam dengan mame niki ton mandek. Nah, iye jari warisan tiliq Nabi, sekeq kocet mun bau. Lamun Siti Hawa jaq due beleq-beleq. Due beleq-beleq mun bau Siti Hawa wah masak kembuk-kembuk. Demen daran Siti Hawa mu mandek kili dade terus. Nah, iye jari pegangan irup pelungguh tiang mangkin lah. Itu bentuk punya sejarah. Nggih. Demen daran buaq kholdi siq Nabi Adam kance Siti Hawa, Bapak Ibu, mu langsung buka pakaian. Lekaq langsung pakaian dalam surga. Nggih. Lekaq pakaian Nabi Adam di dalam surga. Betili Nabi Adam ojok tembok, tembok ngalih. Tekan surga lain besebo, tekan surga ngalih. Lolon kayu lain betili, lolon kayu ngalih. Selapuq napi saq lain yaq besebo, ndeq naraq mele meruq. Ie pun sugul bekenyet Nabi Adam. Kenapa? Teteleq ruen aurat ni siq malaikat. Nggih. Araq sekeq napi aran niki, lolon kayu demen toton betili Nabi Adam, muq meruq lolon kayu niki. Ie langsung milu tepentun siq Neneq ojok bawon dunie. Lolon kayu saq taon betili Nabi Adam di dalam surga, mun ndeqn mele ngalih. Nggih. Ha. Ie aran lolon napi aran sesengih eno, cendane. Lolon cendane. Ie meruq betu. Ndeq mele ngalih, mu tepentul langsung ojok dunie isiq Deside Allah. Nabi Adam minta ampun kepada Allah. Minta ampun kepada Allah. Demen dateng bau dunie, Nabi Adam to Mekah tipen teriq, Ibu. Siti Hawa to leq Indi. तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। अब प्यार हकाए हाजाए हम, तेरे बाहों में मर जाने हम। Siti Hawa to leq Indi, saling pete leq bau dunie. Pire taun tepisah? 100 taun. Nangis Nabi Adam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Pire taun bace siq Nabi Adam, Ibu? 10 taun tengat-tengat siq neneq ndeq. 20 taun ndeq, jangke 50 taunan bace doe niki, tampunang dose ndeq siq Allah Taala. Nah, mu apalagi pelungguh tiang umat Nabi Muhammad, pire ton dose toyok neneq. Ndeq kene pire kilo, Ibu. Pire ton. Nabi Adam enggak dose 50 taun tunas sampun ndeqman tampunang do. Ya Allah, kaji zolim ojok diri kaji sendiri, ya Allah. وإن لم تغفر لنا, muman ndeq ampunang dose kaji, ya Allah. وترحمنا, muman ndeq periak kaji, ya Allah. لنكونن من الخاسرين, maka termasuk panjakem saq rugi lacur leq dunie lebih-lebih lemaq leq akhir. Jangke 70 taun ndeq tampunang. Mun romboq doen siq Nabi Adam, اللهم اغفر لي. Eh, neneq kaji, ampunang kembeq dose kaji, Allah. بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, dengan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen sebut aran Nabi Muhammad, tampunang langsung dose Nabi Adam. Ie kemuliaan, Bapak Ibu. Ie ampun pelungguh tiang, Bapak, berembe-rembe kesolah one taq nunas. Berembe-rembe kebilo doe tojok neneq, Ibu. Lamun ndeqman ajum neneq, lamun ndeqman beselawat jok Nabi Muhammad, ndeqn ie teterimaq doe siq Allah Taala. Pertame, tadit ajum, kalimat saq paling solah one taq ajum Allah dengan kalimat Alhamdulillahi Rabbil. Yang kedua, berselawat kepada Nabi Muhammad. Yang pun berdoa, Bapak, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Nggih. Ha. Ie bemanik Rasulullah, "Sai-sai umat kaku mati, tebaceang doe sekene, اللهم إنا نسألك بحق لا إله إلا الله وبحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ألا تعذب هذا الميت," lamun mayit mame. "ألا تعذب هذه الميتة," lamun mayit ni, sai-sai mayit tedoeang isiq doe saq baruq, lile malu Allah yaq siksaan mayit senoto dalem kubur. Kenapa? Disebut nama Nabi Muhammad. اللهم اغفر لي, eh neneq kaji, ampunang kembeq dose kaji. بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, dengan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen sebut aran Nabi Muhammad, tampunang dose Nabi Adam. Eh Adam, sai tutur, sai baraq, sai cerita, Muhammad panjak aku paling muk tunah kangen. Ndaraq dengan tutur baraq, ya Allah. Mbe langan mauq cerite? Oh, piran nike masih di dalem surge, ya Allah. Selapuq tekan sorge, tembok sorge bertulis kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aneh totok yakin. Mustahil pelinggih maprento aran kaji Muhammad, ya Allah. Lamun andi Muhammad panjak paling memtunah kangen. Mustahil kalimat la ilaha illallah berento kena Muhammadur Rasulullah. Lamun andi Muhammad panjak sa paling mulia. Sadaqta anta ya Adam. Tetu nim ti Adam. Ma khalaqta khalqan akrama alayya minhu. Wa innal jannatu muharramatun ala jami'il khalqi. Saya belum pernah menciptakan makhluk yang lebih mulia dari Muhammad. Surga yang haram ngetekin tur si selapuq panjak ke. Lamun ande mantama Muhammad, de selapuq umat Muhammad, ia paling julu nak kanggo tama dalam surga. Alhamdulillah. Nabi Muhammad doang karing 6000 ke 12 tahun ia lahir. Muq goyo kaling pelinggih tang sa jari umat ambu-ambu ndeq manaraq. Daq kemeno wah taq tejanji si Allah Taala surga yang teharamang, yang tekintur si selapuq panjak neneq. Lamun ndeq mantama Muhammad, de selapuq umat Muhammad, ia paling julu nak kanggo tama dalam surga. Oke? Nah, ye ampun perlu araq ngaran Maulid Nabi. Sengaq sekali taraqang Maulid Nabi, Bapak, telu sejarah terungkap. Jelo Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal tahun gajah, ye ton lahir juk bawon dunia. Jelo Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal, ye ton teperintah hijrah ile Mekah juk Madinah. Jelo Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal tahun 11 Hijrah, ye ton datang malaikat maut, ya ditururut cak nyawa Rasulullah. Laguq cara teboyaq si malaikat maut Nabi Muhammad, Bapak Ibu, ndeq pade maraq ntan pelinggih tiang. Lamun pelinggih tiang, ndeq cara becerita, ndeq cara bebaraq, ndeq cara permisi betabeq. Lamun yaq mele cabut nyawa pelungguh tiang. Lamun Nabi Muhammad, jaq Bapak Ibu, telu jelo teboyaq isiq malaikat maut. Pertama, jelo Sabtu, tanggal 10 bulan Rabiul, datang, tok, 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 tok. Assalamu alaika ya Rasulullah. Nabi manik Rasul, ya qurrata ain. Eh, dende anak ke Fatimah, buah ati kembang mata kaku saing ngeselek. Lamun empus bini Rasulullah, ya Humairah, ariq sabeaq jelamer. Rasulullah, basa Sayyidina Anas, Bapak, kurang lebih 11 tahun ngaule. 11 tahun jari pelayan Rasulullah. Sekali-kali ndeq wah dengah Rasulullah, ya empus bini, ya empus bijen, isiq uni saq kasar-kasar. Nah, iya, pun temanikang pelungguh tiang saq jari inaq, Ibu, saq jari amaq, Bapak, lamun tempuh bijen, lamun tempuh bait, panggilan saq solah-solah. Ande naq nine anak ketibo, dende, enges, solah, seleh, timaq jaq tolek-tolek. Ande naq mame anak ket bapak, lalu nune, gede, raden, gagah, ganteng, timaq koreng-koreng. Ni dimin leleh anak, leleh oleh kambing. Siti Khadijah ijo beliang inaq minyak. Solah-solah entan lepas uni eleq anak jari bayi balok. Ya qurrata ain. Eh, dende anak ke Fatimah, buah ati kembang mata kaku enges. Temui buka gentor lawang, buka pelai Siti Fatimah. Buka-buka lawang, tinju Siti Fatimah, Ibu. Kembe saq dateng terune gagah sengih ambune. Oh, maaf, Bapak, nggih. Nabi Muhammad nike sakit, ndeqman kanggo teboyaq, lemaq mbe tiang sesehat, tem petang lawang, tulah malaikat maut. Jelo Ahad, tanggal 11 bulan Rabiul Awal, dateng malik, tok, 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 tok. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam ya qurrata ain." Idinde anak Fatimah, buaq ati kembang mate kaku enges seleh. Temueq sawi suare getor lawang, buka. Pelai Siti Fatimah buka lawang, tetu, Bapak. Eh, Bapak, uiq wah baraq Rasulullah nyeken sakit, ning kanggo teboyaq, tem petang lawang, tulah. Jelo saq ketelu, tanggal 12 bulan Rabiul Awal, jelo Senin, dateng malik, tok, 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 tok. "Assalamualaika ya Rasulullah." Gamaq dinde anak Fatimah, buaq ati kembang mate. Temueq saq julun uiq suare tie. Berarti tie ndeq temui sembarang barang. Lamun naq temui biase, araq sekalim yaq baraq jangke lat kedegik ndeq naq bani diti malik. Lamun tie jaq, sebulan yaq ndeq surun tame, sebulan yaq totok lawang, berarti araq hal saq sangat penting yang ingin dia sampaikan, suruq tame. Tebukang lawang siq Siti Fatimah muq tetu. "Eh, Bapak, kembeq maq bengen lalo?" Uiq uwah baraq, julun uiq uwah cerita, Rasulullah nyeken sakit, ndeq kanggo teboyaq siq mili doang boyaq, nani jaq tebeng, tebukang lawang. "Nurge, ya Rasulullah," betabeq malaikat maut. Permisi malaikat maut, eleq arepan Rasulullah. "Ya qurrata ain, arafti haza." Eh, dende anak Fatimah, buaq ati kembang mate, mem taon temui kaku seni. "Haza Izrail, inilah malaikat maut." Mun tinju Siti Fatimah, Ibu. Kembeq setiap dengan teboyaq siq malaikat maut yang itu tecabutnya? "Ya Izrail, maza turidu?" Eh, malaikat maut, ape meleq yam kembeq? Apakah yam diti ziarah atau yam diti cabut nyawe engko? Dua-dua. Dua-dua, ya Rasul. Pertame, yaq liti ziarah, melet lalo kini laeq yaq ziarah. Kedue, yaq liti cabut nyawe, lamun kayun. Lamun ndeq kayun, yaq tulak malik. Bahwa pelungguh ndeqman siap yaq mati. Subhanallah, Bapak. Satu-satunya manusia yang ditawarkan mati hanyalah Rasulullah. Lamun pelungguh tiang, Ibu, dendeq yaq tetanjaq. Ian sogoq. Pire-pire simaq sogoq. Laun kembeq juluq malaikat maut. Wih, satu bayah mako kadi 2 miliar. Ndeqman bae kadun yaq lalo beli mobil Fortuner. Ndin bau. Nggih. Laun juluq kembeq malaikat maut. Nani saq ngales telu aliyah, wah bejanji kance beraye lemaq demi tamat aliyah tetep merariq. Lemaq wah saq merariq tao cabut nyawe, ndin ini. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun uah dateng saran ajal, ndin bau tepemaju, ndin bau tepemu. Oh, lamun ie entan temanikang siq Allah Taala yaq diti cabut nyawe, jawane cabut. Laguq sendeqman yaq cabut nyawe, eh, malaikat maut, mbe toq malaikat Jibrail? Kembeq kengoneq telang ndin wah boyaq ke? Eleq tanggal 9 bulan Zulhijjah, haji wida, haji terakhir mun laksana siq Rasulullah, kurang lebih 100.000 umat pada saat itu. Turun ayat yang terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islama dina." Ye, wahyu saq terakhir itu. Mungkah nentun terus malaikat Jibrail. Kurang lebih 4 bulan. Mbe ye malaikat Jibrail, kembeq ndin wah boyaq malik? Ya Rasulullah, baruq nyeke santun leq atas langit, malaikat Jibrail nyeken bekuih bekaroh. Umumang leq langit pertama sampai langit ketujuh. Perintah selapuq malaikat penyege langit pada berjang, bersiap-siap, berbaris, bersap-sap menyambut kehadiran Ruhul Azim, roh pelungguh dekaji saq mulia, ya Rasulullah. Oh, lamun menojak puhak seberaq araq ya kuning, telang malaikat maut. Eh, Jibrail, temanikang si Rasulullah, apa te ya basa? Minta izin malaikat Jibrail kepada Allah. Tijinang si Allah Taala, entun kaca malaikat maut. Malaikat Jibrail leq atas tendas Rasulullah tan melinggih. Malaikat Izrail leq bawaq cokor Rasulullah. Tejagaq ketat Rasulullah. Si dua malaikat, sekeq leq atas ulu, sekeq leq bawaq nae. Ya Jibrail, haza Izrail. Eh Jibrail, ni malaikat maut dateng temanikang si Allah Taala yang diti cabut nyawa. Laguq sendeqman yaq cabut nyawa, eh Jibrail, yaq beketuan ojok side juluq araq telu dong nikaq beketuan. Adeq kendeq serembat bilin dunie seni. Araq telu doang oneq yaq beketuan. Adeq kendeq serembat bilin dunie seni. Ya Rasulullah, silaq pertanyaan apa yang ingin engkau tanyakan kepada dia? Napi yang takenang, silaq ya Rasulullah. Araq telu doang. Laguq araq Zohor niki, Bapak Ibu. Ah, nggih. Saq pertame, manik Rasul, Ibu, kaifa ummati? Berembe yaq jadin umat lamun kabilin. Subhanallah. Mbe temadait pemimpin maraq Rasulullah, Bapak? Sampai nak tecabut nyawa ni si malaikat maut masih eling, enget eling pelinggih tiang saq jari pemimpin mangkin lamun kasugih aku talon pelot rakyat. Lamun kuah besu aku talon lapah rakyat, saya tidak mau tahu. Ini kadang-kadang. Tetapi kalau Rasulullah, kaifa ummati, berembe yaq jadin umat. Ndeq nuah ketuanang berembe yaq jadin senine ke, berembe yaq jadin anak ke, berembe yaq jadin baing, berembe yaq jadin sahabat, pelinggih tiang teketuanang si Rasulullah anie tam tetunah kangen, Ibu. Kaifa ummati, berembe yaq jadin, tejawab si malaikat Jibrail, "Ya Muhammad, sayati fi akhir zaman." Eh Muhammad, yaq dateng leq akhir zaman eraq. Lueq umat Muhammad. Lueq aku diriq jari dengan Islam leq akhir zaman lemaq Muhammad. Laguq, araq laguq. Nggih. Pertame, timan lueq kancen umat leq akhir zaman eraq Muhammad. Pertame, ndin bine maraq kowok segare. Ndin bine maraq kowok kai. Ini umat Muhammad. Wikan maraq kowok. Buih, nggih. Kowok kai. Ha, coba juk segare sekali, Bu. Juk ke putik ai laut niki si kowok. Kembeq teibaratang maraq kowok umat Islam di akhir zaman? Pertama, syarat sifat kowok niki berembe-rembe kelueq kance. Timaq maraq ketinggang gunung, ketinggang kowok, Bapak. Pertama, kekuatannya tidak ada. Kekuatannya tidak ada. Yang kedua, pendiriannya tidak tetap. Niki kowok kai. Telampur si umbak ojok daye, milu ojok daye. Tejauq si angin ojok timuq, milu ojok timuq. Tekelep si angin ojok kebat, milu ojok kebat. Niki kowok kai. Nah, terbukti mangkin, Bapak Ibu, pengendikan malaikat Jibrail. Leq akhir zaman niki ye lueq umat Islam, ye lueq kancan, Ibu. Nggih. Laguq kekuatan kita tidak ada. Kalau umat Islam mau bersatu, dendeq naq tau kafir, kelikit ndeq naq bani yaq kintur pelungguh tiang. Kalau kita mau bersatu. Umat Islam, ye demen pecah-pecah. Umat Islam, ye demen teprovokasi. Umat Islam, ye demen tadok-kadokang. Mangkin lueq akidah, care-care te beribadah yang tesedaq. Dengan secara tidak sadar, pelungguh tiang, nggih, engkah tebeng besalam meniki mangkin. Berembe entat besalam, Ibu? Meno entat besalam, kadang-kadang saling siguq. Ini pertama. Yang kedua, care sembahyang. Napi manik Rasul, "Sawwu sufufakum." Luruskan, rapetkan saf. Karena merapetkan saf, meluruskan saf, sebahagian dari kesempurnaan solat. Laguq tebalaq sembahyang rapet-rapet, Bapak. Jaga jarak. Selapuq masjid tesilang, tesilang. Ndeq naraq bani berkomentar. Ape bede rapet kance jaga jarak? Apakah corona samun takut ndin tau kesur? Paling becaten kesur. Nggih, Ibu. Laeq sampi doang tesenoq biwih ine. Laeq sampi doang tetumbuk biwih, mangkin manusie tetumbuk biwih. Kadu masker uni, Bapak. Kembeqn? Adeq ndeq tame corona, iliq irung dait iliq biwih. Meno kentok gandeq tumbuk pun. Coba kita pikir secara akal, Bapak. Nggih. Laeq nyeket SMP, wah tajah ilmu IPA. Oksigen, nggih, yang kita hirup namanya O2. Yang kita keluarkan namanya CO2, racun. Mu mangkin mum tumbuk biwih, berarti racun mum pesunggul tamaq, pesunggul tamaq. Nah, kalau kita melihat secara akal sehat, corona sebuah virus yang begitu kecil. Saq ndeq bau teteleq isiq mate. Alat pembesar namanya mikroskop juga tidak bisa kelihatan yang namanya corona. Nah, virus yang begitu kecil sehingga bisa masuk, menyusup ke mana saja yang dia inginkan. Jangankan sekadar lewat, nape ki, hidung dengan mulut, lewat pori-pori kulit juga bisa masuk. Nggih? Karena begitu kecil. Dendeq naq virus, keningu. Wikan maraq keningu? Berembe rue? No, berarti wah doang tetamin si keningu. Nggih. Coba dadar mangkin, Bapak. Pertama, berjas. Kedua, bejubah. Ketelu, belondong. Keempat, beselana belo. Kelima, beselana dalem. Coba tame juk kebun saq lueq keningu. Berembe-rembe tam bungkus awak, Bapak. Lime pakaian nyelekit di awak. Bareh demen sogol, 30 begelampung leq semenoq. Ampun beleq. Beaq base baruq. Berembe entan tame. Berembe kepenteren boyaq loang langan yaq tame. Ini secara akal. Mu apalagi corona. Nggih. Mangkin ye lueqan takut isiq corona, sai dait ipin corona jaq santer sin takutan. Mbe-mbe lain din bani lepas masker. Juk bangket bemasker. Meken bemasker. Juk lendang bemasker. Tame juk dalem jeding bemasker. Tendoq kance semamen bemasker. Sembahyang endi? Tiang lamun tundang begawe, tu peraye, mu araq undang leq undangan, tetulis kene harus menggunakan masker, ndeq gemes hadir tiang. Kembit, berarti ndeq nabi mangan. Nggih? Harus menggunakan masker, ndeq gemes hadir tiang. Kembit, ndeq nabi mangan, kene. Jari rue-rue doang, Ibu. Nggih. Mangkin leq bale bemasker. Leq dateng sama begawe tebesoq ime. Bare ni minta satu paling melakan besuap mun buka masker. Mu iye betul nak tame corona niki, Bapak. Lamun tak pikir secara, nah, laguq pelinggih tiang iye tebelok-belokan. Lueq kance dengan Islam, tetapi kekuatan kita tidak araq dengan nine jempreq toeq tu Jakarta. Araq anak Sukmawati. Lebih mulia Soekarno kance Muhammad unin. Ndaraq bai bani sini. Ndaraq bai bani balaq ni, Bu. Lebih mulia Soekarno kance Muhammad unin. Ande nanti Lombok tan wah terurut telaq anak. Mentang-mentang jadi anak presiden bani wade Nabi Muhammad. Nggih? Allah mun kalahan si Sukmawati. Apa manik Allah? "Ma khalaqtu khalqan akrama alayya minhu." Saya belum pernah menciptakan makhluk yang lebih mulia dari Muhammad. Mumangkin mun padaan kance Soekarno. Laguq ndeq naraq bai entan tesiliq. Ndaraq bai entan tebalaq, Bapak. Mula mun tuan guru pelih unin ngaji. Salaq onet bengen ceramah, nyebel tu bui. Nggih? Ha, ini umat Islam, ndeq bine maraq kowokan, tidak ada kekuatan. Yang kedua, kowokai. Sifat kowokai becat telampur, Bapak. Berembe-rembe kelueq kancen, tejauq ojok angin ojok timuq, milu ojok timuq. Telampur siq umbak ojok daye, milu ojok daye. Ini umat Nabi Muhammad di akhir zaman, ye demen milu-miluan. Ye demen nurut-nurut. Meno entan teleq artis begonting-gonting kiri kanan tesembih, nurut kanak bajang umat Muhammad. Begonting marantan artis tesembih bulun kiri kanan, tengaq doang don pejebuk marurun jaran monce. Teleq bintang film eleq TV, tokir-okir sedi kiri sedi kanan, milu umat Muhammad berokir bulun kiri kanan. Julu doang ton adeq mararun boteq engkindan. Enak. Nggih. Eleq TV ton teleq dengan beselene konteq, milu umat Muhammad beselene konteq. Ibu, dengan mame kadu selene konteq, senggitan jejengku, dendeq na sekoper bedoe kitab. Araq semasjid yen bedoe kitab dengan mame kadu selene konteq senggitan jengkun, ndeqn kanggo tepiaq jari imam. Gah piaq jari imam dengan mame senggitan kadu selene konteq. Kembeq? Ye aran imam fasik. Fasik hukum meno. Lamun wah dengan mame kadu selene konteq fasik, mu ape lagi dengan nine? Berembe hukum dengan nine kadu selene konteq? Haram murokab, pitu kali laknat diri neneq. Mu pire ton tan benjel-enjel dose dengan nine saq kadu selene konteq, pitu kali laknat dari Allah. Sai paling julun telaknat? Lamun dengan nine kadu selene konteq, tergantung status. Lamun masih bajang, masih dedare, inaq amaq paling julun telaknat. Lamun wah merariq, semamen paling julun telaknat. Ie pun dengan nine tao nantu semamen ojok nerake, Bapak. Lamun ite mame, ndeq tao antu senine ojok nerake. Nggih, ie demen nurut-nurut, nurutang. Pertamen awaken mokoh, keduen dendeq, ketelun bereng. Mu kadu selene konteq merno lulu. Tao ne merno lulu? Anak lepang sabarun sugul lenu kan kuir-kuir. Niki dengan nine. Nggih. Lebih-lebih mangkin perampok saq ndeq naraq ie tao kalahang niki perampok, Ibu. Ye perampok ileq bije jarin temangkin. Lueq dateng mengeluh ojok bale, Bapak. Wali murid. Ojok bale, Tuan Guru. Berembe antaran mangkin ileq kanak-kanak mangkin. Sangke ye kembeq munin tiang. Angkat tebeng PR siq guru ne leq sekolahan. Nggih. Kelas 5 SD, tolong perhatikan. Kelas 5 SD, kelas 6 SD, tebeng PR leq kelas. Nanti cari di Google, lo ni tesuruq siq guru. Tesuruq boyaq leq Google. Sengaq mangkin, Ibu, negara mangkin niki, negara sudah canggih. Zaman sudah semua serba online. Belanje lewat online. Ibu, Ibu, mum taoq aran online? Araq ndeqman dait? Ah, araq ndeqman nenaoq aran online, nggih. Ibu, belanje lewat HP aran online. Meleq beli pelecing, unit tetulis. Bareh tatungang pelecing, Ibu. Meleq beli kandoq manuk panggang, tatungang manuk panggang. Niki aran belanje lewat online. Nggih. Merariq lewat online nuni malik. Berajah lewat online. Ndeq lalo bentek-bentek buku kanak mangkin lalo kuliah, Ibu. HP langan kuliah. HP langan, ye ampun tebeng PR siq guru ne leq kelas, nggih, kelas 5, kelas 6. Boyaq ne leq Google. Kanak mangkin, Ibu, yang mendeq beng tegal HP, ye ton tebeng pelajaran siq guru. Yaq mebeng tegal HP, anu lain-lain mun boyaq siq kanak mangkin leq HP. Karena saq unin tesuruq doang, ape mun boyaq? Ibu, saq aran HP tetegal siq kanak mangkin selapuq ape saq milin boyaq wah araq doang niki. Lebih-lebih saq aran dunia maya wah araq niki. Nggih. Ha. Contoh kecil, kanak kelas 5 SD tesuruq boyaq PR leq HP, bukaq ne leq bale Google. Ndeqman dait PR saq yan boyaq niki, Bu, tesugulang juluq sponsor, sponsor. Nggih. Ruen sponsor saq sugul dengan nine bekutang, dengan nine bekancut. Sere ngoneq, sere ngoneq, langsung belondan. Bedait kace mame leq dalem HP. Gaweq pegawean berembintan dengan besenine, besemame. Ye mun teleq siq kanak kelas 5 SD, kelas 6 SD. Sanawiyah niki leq Janapria, tiang tundang ceramah, sendeqman tame kantor. Nggih, Tuan Guru, tolong sampaikan leq bije jarin te niki. Baruq kelas 2 sanawiyah, wah 13 merariq setaun. Nah, baruq kelas 2 sanawiyah, wah 13 enten merariq setaun. Kembe niki perampok nomor sekeq anak-anak. Tolong perhatikan. Nggih, mangkin tebeng tegal HP. Laguq lamun yaq terlalu vulgar lalo, lamun maq terlalu bebas lalo, iman side anak. Karena ape saq yan boyaq mangkin wah araq doang. Lamun te ndeq mele perhatian diri. Sehingge kanak-kanak koceq mangkin, Ibu, mangkin wah lueq ngentek nyerotet belang. Wah lueq belang kanak mangkin. Baruq kelas sanawiyah, wah ntaq mulai belang, wah ntaq mele beberayan. Kembe niki ajahan Bapak Ibu. Wah ntaq boye berembintan dengan besenine, besemame. Gayen baso, gayen bawi, gayen bembeq, wah bih sintaon siq kanak mangkin. Timbul syahwat, timbul rangsangan, timbul nafsu. Lamun pelungguh tiang timbul nafsu, araq semame lain temlai. Araq senine tetampial. Laguq kanak-kanak bajang timbul syahwat nafsu sehingga tidak segan-segan, ndeq takut-takut, ndeq parap-parap, boyaq berayen, saling janji, nitot bedait, saling SMS dan sebagainya. Lueq dengan kelas 2 sanawiyah, kelas 2 aliyah, ndeqman betikah, wah ntaq betian. Ini terjadi. Mana buktinya? Jumat saq julu, tiang tundang ceramah niki leq LP Anak niki Tujung Ujung. Khusus kanak koceq niki, terutama buiq, Ibu. Nggih, umur 20 bawaq, 20 tahun, 19, 18, niki anak-anak, khusus anak-anak. Kurang lebih isin penjara bui niki tojong-ojong kanak koceq 55 dengan. Sendeqman tame jok dalem ruangan, taoq sai ngaji niki, Bu, tiang tepesilaq jelo jok dalem ruangan ke kepala rutan. Tiang tanya, "Pak, ape sebab ampun kanak-kanak niki lueqan kanak bajang gagah-gagah, solah-solah, tame jok dalem bui?" Napi jawaban Bapak Kepala Rutan? "Oh, rate-rate niki, Tuan Guru, pelecehan seksual. Tolong perhatikan anak-anakku." Jangan kita melihat kenikmatan yang 5-6 menit itu, tetapi pituq keturunan langsung lain sede. Tolong perhatikan anak-anakku. Nggih, kendeq sekali-kali ya jangke bani rapet. Apalagi tejangke bani gawe langsung pituq keturunan lain sede. Napi manik Rasul, "Nikahilah wanita itu." Boyaq saq jari calon seninem, li nasabiha, li jamaliha, li diniha, li maliha. Boyaq saq jari calon seninem, empat kriteria. Pertama, nasab. Nasabnya, keturunannya boyaq. Nggih. Lamun araq taun cacat cele, tolong perhatikan. Lamun terjadi pegawean saq maraq baruq, katakan zina. Nggih. Ha, mun gaweq zina anak ke, muq betian nganak anak-anak jadah. Bai-bai haram, baloq-baloq zina, embiq, keletiq, toker, goner, langsung sede ojok pituq keturunan. Boyaq jari calon senine meno, nasab. Lamun araq taun cacat cele pituq keturunan kah baiten, kembe araq doang yaq nuras lemaq, manik Rasulullah. Tolong perhatikan anak-anakku. Berembe-rembe onen tem terayu. Nggih. Berembe-rembe ruan pegawean, tontonan-tontonan yang kalian lihat, jangan sampai tergiur dengan hal-hal seperti itu. Karena pituq keturunan langsung lain sede. Kebanyakan napi dengki? Pelecehan seksual. Mangkin kanak bajang, melelun boyaq beraye, aran ie mun teleq. Tetep bilang jelo, bilang malem. Lalu gaweq beraye. Nggih. Demin betian beraye niki, langsung dateng inaq amaq ngelapor tetamaq ojok bui. Saya bertanggung jawab. Tian anak kan siri beleq. Nggih. Saq lalu baruq niki, saq begawean niki waktu dalem bui taoq anu. Saya bertanggung jawab. Nah, ini bahkan ada sampai kanak-kanak TK mun gaweq endah. Niki terjadi di Janapria juga. Anak TK niki sugul mekedek, mun beng permen, mun beng kerupuk, mun beng jaje. Demin wah, napi niki lugu kanak koceq tetenaq jok dalem jeding tu tun gaweq jaun. Ini tame bui masih. Ini tolong perhatikan anak. Niki aran kowoq kai. Menun tande neleq lebih-lebih mangkin menteri yang akan sekarang niki tangi. Ia tebebasan paraq entat niki pendidikan di Australia. Ibu, lamun to Australia, lamun bedoe anak umur 17 taun, masih perawan, lile inaq amaq. Lamun di Australia, kalau anak gadis umur 17 tahun masih perawan, malu kedua orang tuanya. Harus rusak itu. Nah, mbe-mbe lait lamun to Australia jaq, ndeq tao ndeq jauq kondom, Bapak. Mbe-mbe lait. Yang tame ojok toko jauq kondom, tame ojok kantor jauq kondom, tame ojok sekolahan jauq kondom. Kenapa? Siapa tahu nanti pingin. Kalau suka sama suka, dibolehkan. Iya, yaq berlaku mangkin leq Indonesia. Yaq tekanggoang mangkin malik. Hubungan seks, ya ampun, milih pada milih. Ini kalau kita tidak membekali anak-anak kita dengan agama, dengan pendidikan-pendidikan agama, lamun ndeq serah nuju pondok-pondok pesantren, 10, 15 tahun yang akan datang, napi yaq terjadi, Bapak Ibu? Mangkin doang wah kacau balau dunia niki. Nggih, macem run pegawean batur semut teleq ini TV dan lain sebagainya. Apalagi selae tahun yang akan datang, lamun ndeq bekali bije jarinte isiq ilmu yang ada di pondok-pondok pesantren. Nggih. Nah, iye model umat Muhammad leq akhir zaman lemaq, iye becat tombang-ambing, iye becat nurut-nurutan. Sangkaq to Lombok Timur laitang beketuan uiq. 950 maq siswa-siswinya. Saya tanya, "Anak-anakku, siapakah yang paling engkau idolakan pada saat-saat ini?" 950 siswa-siswi. Araq gamaq sepeleng yaq bejawab kene Nabi Muhammad. "Siapakah yang paling engkau idolakan pada saat-saat ini?" Araq saq bejawab, "Justin Bieber, BTS." Ada yang mengatakan Meriam Belina, ada yang mengatakan Dewi Persik, ada yang mengatakan Cita Citata, tain baso. Justin Bieber orang kafir. Iye mun idolaang siq kanak-kanak mangkin. Penyanyi-penyanyi yang dari luar negeri saq gagah-gagah, itu yang dia idolakan. Ini orang kafir. Anta ma'a man ahbabta, manik Rasul. Kamu yang besopoq lemaq kance sai saq mem demen leq dunie. Lamun demen leq tau kafir, tau kafir kance maq besopoq lemaq leq jelo kiamat. Nah, ye model umat Muhammad leq akhir zaman, ndeqn bine maraq kowok aiq. Yang kedua, ketiga, insya Allah lain waktu tiang sambung, Bapak Ibu, nggih. Sengaq ndeqman sembahyang Zohor niki, wah beleq waktu Zohor, Bapak Ibu. Insya Allah yang aru jam sekeq niki, nggih. Mudah-mudahan saq tepesilaq malik. Mun ndeq tepesilaq malik, jaq nu lueq ya kelai, nggih. Ha. Lamun tepesilaq, jaq yang petutuq saq due telu nae maq, nggih. Pertanyaan Rasulullah sebelum nyawanya dicabut oleh malaikat. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, araq malik yang tiang katur laguq lemaq, nggih. Ha, sangat penting untuk tiang sampaikan kepada pelungguh sami laguq lemaq, insya Allah mangkin daweg ya tutup siq doe. Mudah-mudahan saq tekican napi rengki sehat walafiat, tekican panjang umur, tekican mati dalam keadaan beriman husnul khotimah. Terideang ruan amal ibadah, tebimbing ruan langkah-langkah kehidupan sebilang jelo. Mudah-mudahan saq tekican tobat nasuhe senditman mati. Mudah-mudahan tekican kelebet leq dalam sagaweq ruan ibadah. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila azwajihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sya'ulillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bapak Ibu jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan, mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.